Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a vaˇ peuˬ chehˇ, yawˇ htaꞈ peuˬ tuˬ ve htaꞈ caˇ, bon laˇ kehˬ ngaˬ awˬ g'aˇ hk'aw cawˬ laˇ. Ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiꞈ peuˬ chehˇ, peuˬ chehˇ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw ha lehˬ tuˬ biˇ chehˇ. Ngaˬ nyi ma hk'aw uiˍ peuˬ ve teˇ yanˇ, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai chehˇ ve, ngaˬ yawˇ peuˬ tuˬ ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, chehˇ ve. Ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a vaˇ peuˬ chehˇ, yawˇ htaꞈ peuˬ tuˬ ve htaꞈ caˇ, bon laˇ kehˬ ngaˬ awˬ g'aˇ hk'aw cawˬ laˇ. Ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiꞈ peuˬ chehˇ, peuˬ chehˇ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw yawˇ shaˍ tuˬ biˇ chehˇ. Ngaˬ cawˬ hk'aˇ htaꞈ uiˍ peuˬ ve teˇ yanˇ, chaꞈ chiˆ ve leh k'ai leh, daꞈ kehˬ nyi ma piˇ laˇ. Caˇ maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ peuˬ ve teˇ yanˇ, teˇ yanˇ. Ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a vaˇ peuˬ chehˇ, yawˇ htaꞈ peuˬ tuˬ ve htaꞈ caˇ, bon laˇ kehˬ ngaˬ awˬ g'aˇ hk'aw cawˬ laˇ. Ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiꞈ peuˬ chehˇ, peuˬ chehˇ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw bon lehˬ ve biˇ chehˇ. Ngaˬ a shaꞈ htaꞈ uiˍ peuˬ ve teˇ yanˇ, g'a nuˇ ve mehˆ k'ai leh, awˬ g'aˇ awˬ suhˍ piˇ laˇ. Caˇ maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ peuˬ ve teˇ yanˇ, teˇ yanˇ. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ aꞈ te leh yaꞈ nyi teˇ shiˉ g'aꞈ mi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ ve liꞈ na kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ bon g'a lawˬ ve g'a dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ lo maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha hk'a biˇ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a taˉ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ htaꞈ g'a te k'ai tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e chi teˇ shiˉ gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ kuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh teˇ ceuˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh online hk'aw lo teˇ shiˉ le le bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo shaˍ lo dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ meh. Shiˍ laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ciˉ cawˬ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lo 11 pawˆ biˇ ve bon pawehˇ lonˉ htaꞈ laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ awˇ nyi ngaˇ nyi hkawꞈ nyi shiˉ nyi ve 27 te leh 30 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo meuˇ hpeꞈ aꞈ nehˬ bon shiˉ hk'aˆ hk'aw lo te tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ peuˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh piˇ la taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ aˬ moˍ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ sheˍ awˬ lawn k'o, ngaˬ gu a ve aˬ, k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Maˆ poˍ te laˇ tuˬ yoˬ. Caˇ ve dawˬ ve kaꞈ chaw maˇ maˇ k'o ngaˬ hui te caˇ maˇ g'a ve pa taw leh, oˇ shu chaw moˍ lonˉ teˇ caˬ kuiˬ lo k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ le. Oˇ kaˬ lo caˇ tuˬ ve laꞈ maꞈ k'oˆ ceh yuˬ a leh caˇ teˇ liꞈ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ gu a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'a leh maˆ poˍ te a leh shaˍ htoꞈ a leh a shu yawˇ hk'aw te caˇ gaˇ k'oˆ ve cawˬ law k'o, le aˬ moˍ bon yehˬ hpehˇ ve awˬ yanˇ, le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a ciˉ k'awꞈ pehˍ a laˇ sheˍ, k'awꞈ fuiˍ a laˇ sheˍ. Oˇ hk'e k'o hk'aˬ nyiˇ g'aˇ ceh caˇ tuˬ lehˬ maꞈ htoꞈ leh caˇ tuˬ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ awˬ shaˍ htoꞈ tuˬ ve g'a k'awꞈ pehˍ tuˬ cawˬ ve pa taw yoˬ tehꞈ, bon pawehˇ k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ bon pawehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ chehˇ taˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui bon pawehˇ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 50 g'aˇ awˬ hawˉ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ yawˇ jaw ve, teˇ pawˆ 20 g'aˇ kaꞈ maˇ ca biˇ taˍ le. Hk'aˬ hk'e k'ai leh naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Hk'e kaꞈ teˇ chi awˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'ai g'a kaꞈ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ hk'aw lo chehˇ ve ceˇ cawˬ awˬ tan hk'a shuˍ shuˍ shawˍ leh k'ai tuˬ ve teˇ g'aˇ le le maˆ poˍ te laˇ tuˬ yoˬ. Shiˍ k'ai shiˍ k'awꞈ la ve kaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ meh. Leh awˬ nu ve teˇ nyiˇ maˬ awˬ hk'a leh, yehˬ k'a ca ve teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, hkehˉ te bon te hkehˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ga loꞈ leh g'a ga hui taˉ la ve ceˇ ceuˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a awˬ ta awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve lehˬ, sawˉ miˉ naˬ leh teˇ teˇ taweh ve yehˬ k'a ca ve leh caˬ nuˇ yawˬ leh Esther venˇ ve hkehˉ caˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo g'a ga ha lehˬ leh g'a ga loꞈ te laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ, nyiˇ hpawˇ ve chaw mawˇ leh yehˬ k'a suhˉ teˇ hpaˍ awˬ ta awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ meh. Awˬ nu teˇ maˬ ngaˬ hui mvuhˇ lawꞈ k'aw chi teˇ pawˆ bon lawˬ ve hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ cawˬ committee teˇ hpaˍ teˇ hkui chehˇ taˇ laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui kanˉ jehˬ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ nyiˇ lawn cawˬ taˍ ve pa taw, committee jehˬ daꞈ tuˬ cawˬ ve ceˇ cawˬ committee teˇ hpaˍ bon yehˬ hpehˇ k'o, bon lawˬ peuˬ k'o, teˇ hkui bon yehˬ hk'aw lo chehˇ taˇ laˇ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ k'o, yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, shaˍ uˉ hk'awꞈ nawˉ 1 naˍ riˍ hk'e taˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui jehˬ daꞈ tuˬ cawˬ ve pa taw, 1 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bawˬ hkawˇ lo chehˇ taˍ ve Maˍsiˍ company ve uˉ cawˬ ve leh dawˬ na kehˬ shehˉ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw yehˬ k'a bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui bawˬ hkawˇ suhˍ nawˬ hkanˇ ngaˬ hui ceˇ hk'aˆ peˍ le, ceˇ hk'aˆ peˍ nawehˇ nawˇ leh ngaˬ hui committee teˇ hpaˍ laˬ g'a ve teˇ hpaˍ laˬ laˇ tuˬ awˬ pon kuˬ laˇ paˇ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. 1 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ bon lawˬ ve taˍ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e leh awˬ nu teˇ maˬ yoˬ law k'o, awˬ hk'aw leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ shiˉ nyi awˬ ngaˬ hui bon pawehˇ k'ai a ve pa taw, ngaˬ hui teˇ ca ceh yoˬ naˉ, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ awˬ hpawˇ miˇ ma ceh maˇ chehˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ chehˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ shaˍ laꞈ ma na shiˉ bon chehˇ taˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a bon lawˬ ve leh awˬ kaˍ awˬ nu bon lawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ k'o, g'aꞈ yawˇ htaꞈ hto piˇ ve awˬ hk'aw lo te k'ai hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ meh. Ngaˬ awˬ to yoˬ law k'o, awˬ hk'aw leh shiˉ peuˬ awˇ nyi k'ai k'o ngaˇ nyi bon pawehˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˉ k'o hkawꞈ nyi Htaiˇ miˬ pawˆ lo g'a k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve awˬ lawn k'o, Htaiˇ mvuhˇ miˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon pawehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ nyi htaˇ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve uˉ hkaꞈ htaˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ lo te leh kuˬ laˇ ve a te leh awˬ tan g'a k'ai tuˬ cawˬ ve pa taw, co paˉ lo g'a k'ai leh bon pawehˇ awˬ hk'aw lo teˇ k'o ngaˬ awˬ to awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ maˇ chehˇ taˍ kaꞈ, chehˇ taˍ ve k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'ai k'awꞈ ve shiˍ k'ai laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ htawˇ, teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ meh. Oˇ ve hk'a shuˍ laˬ tuˬ ve 27 nyi te leh, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ teˇ nyi 31 nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui yaˇ ehˉ ha lehˬ ve bon hkawˇ a seˍ seˍ teˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ CRE htaꞈ naˉ awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo shaˍ laꞈ ma kiˬ hkeˍ htawˇ awˬ hoˉ te leh le naˆ uˉ hpawˇ lo k'ai leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ te leh ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve hk'e chi teˇ pawˆ kaꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui shiˉ peuˬ awˇ nyi k'o k'ai ve awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ shiˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ k'ai ve pa taw leh, liꞈ chi kaꞈ yaˇ ehˉ ve ha lehˬ bon hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ leh, ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ le kaꞈ tanˇ piˇ jaw ve hk'e le tanˇ piˇ luˬ piˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ law k'o le, ngaˬ hui hpu aꞈ shaˉ paˍ geh lo maˇ k'oˆ le, shaˍ laꞈ ma kiˬ hkeˍ htawˇ geh lo maˇ k'oˆ, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ tuˬ cawˬ ve, ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ bon pawehˇ te tuˬ ve gu laˬ ve mawˬ le, Covid ca k'ai leh te maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ mvuhˇ miˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ daꞈ laˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon hpu tanˇ shaw hpoˆ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ hk'awꞈ ve teˇ shehˉ keu tuˬ k'oˆ a ve yoˬ hehˉ le. Oˇ ve chaw teˇ pawˆ teˇ keu maˇ g'a k'o kaꞈ, teˇ pawˆ ve teˇ meuˍ keu g'a kaꞈ, ngaˇ meuˍ keu g'a kaꞈ, awˬ meuˇ meuˇ keu leh haꞈ shaˉ hpehꞈ ve awˬ lawn le, hpu g'awˆ ve teˇ hpaˍ geh lo awˬ meuˇ meuˇ keu leh haꞈ shaˉ k'ai sheˍ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ maˇ chehˇ ve pa taw, oˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ cawˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ shiˉ maˇ gaˬ sheˍ, ha pa ngaˇ nyi teˇ nyi a le. April ha pa ngaˇ nyi teˇ nyi gaˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ hoˉ te awˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ yuˬ leh te laˬ ve hk'e le, teˇ sha g'uˇ liꞈ hpu henˇ ve chi awˬ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. April ha pa ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ k'aw naˍ riˍ 12 naˍ riˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ te peuˬ k'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui teˇ caˇ hti dawˬ leh jehˇ ve teˇ shaˍ g'uˇ Liꞈ hpu henˇ ve te k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui KLBBS Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo Liꞈ hpu maˍ chehˇ ve, ngaˬ hui MIT lo liꞈ MTh ca henˇ chehˇ taˍ ve saˍ laꞈ shaˍ meuˍ laˇ maˍ laˇ tuˬ gu taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo oˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ htaiꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn kaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi bon lawˬ kuiˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ e leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ a veuˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ chi teˇ shiˉ bon lawˬ k'oˍ pui ve htaꞈ teˇ geh taˍ te k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, NBC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htoꞈ k'a mvuh hkawˇ htaꞈ g'aw k'a chiˇ mvuh leh, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˇ ve 4, ka naˇ ehˉ 13. A moˍ ve Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ. Yeˍsuˆ biˇ ve hk'a shuˍ biˇ la tuˬ, awˬ lawn kuiˬ te leh ngaˬ hui co caˇ chehˇ. Cawˇ daꞈ hawˉ daꞈ Yeˍsuˆ ve kanˉ awˬ hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ piˇ. Maˍ mvuhˇ miˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ shaˉ naˍ kaꞈ te, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˍ la ve kanˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh ngaˬ hui te k'ai veuˬ. Cawˇ daꞈ hawˉ daꞈ Yeˍsuˆ ve kanˉ awˬ hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ piˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaꞈ te piˇ laˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ laˬ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˬ-oꞈ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te a laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'a laˬ-oꞈ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ lawˬ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai tuˬ yoˬ. Do, ni, do, so, mi, do, do, so, mi, do. Yawˇ htaꞈ hk'aw piˇ ve ngaˬ hui jawˇmawˇ, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ. Yawˇ awˬ meh htaꞈ awˬ meh cawˬ piˇ-oˆ. Co co taiˍ taiˍ chiˇ mvuh. Yawˇ htaꞈ shiˍ tcuh hk'aw piˇ-oˆ. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ shiˍ tcuh hk'aw piˇ. Yawˇ htaꞈ shiˍ tcuh hk'aw piˇ-oˆ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui htaꞈ po htaˇ leh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ. Mvuhˇ miˬ hk'a peu-eˬ bvuhꞈ chehˇ k'a mui leh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Yawˇ htaꞈ shiˍ tcuh hk'aw piˇ-oˆ. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ shiˍ tcuh hk'aw piˇ. Yawˇ htaꞈ shiˍ tcuh hk'aw piˇ-oˆ. Ngaˬ hui chaw mawˇ lonˉ k'a mvuh teˇ maˬ teˇ geh g'aw hk'awꞈ daꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a mvuh naˍ baꞈ 422 hpehꞈ ve yoˬ. 422, Hkriꞈ yaˇ hui te kuiˬ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve, daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ, nawˬ hui te kuiˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui haꞈ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaꞈ loˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ-oꞈ. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'a taˇ nuˇ piˇ. Nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ g'aˇ hteꞈ te-oˆ. Daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e pehˬ piˇ ga piˇ-oˆ. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ-oˆ. Ha lehˬ ve chaw hui geh teˇ geh ha lehˬ-oˆ. Hawˬ ve chaw hui geh teˇ geh hawˬ-oˆ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Shu haiˬ ve te laˇ htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ. Chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ dawˇ nyi taˍ-oꞈ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'aˇ piˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ 1 te leh 2, 9 te leh 17, 21 awˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 19. Nawˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ hk'a biˇ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Hpu taˇ shawˍ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hawˉ hkaˆ awˬ moˍ hkawˇ htaꞈ hk'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ yoˬ. Tcuh miˬ dawˬ, dawˬ miˬ tcuh miˬ dawˬ, tcuh tcuh laˇ tcuh miˬ tcuh dawˬ. Sing. Mvuhˇ naw ma naˆ hoꞈ ve hoꞈ taˇ htawˇ, G'uiˬsha chehˇ k'o hk'a peu-eˬ mehˆ k'ai yoˬ. Mvuhˇ nyi g'uiˬ baˬ laˬ hk'a gaˬ bon lawˬ G'uiˬsha naˆ tuˬ yoˬ. Bon lawˬ chehˇ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ pa chehˇ, ca leh bon lawˬ, G'uiˬsha naˆ tuˬ yoˬ. Hk'a htaˇ kaˬ lawˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ gaˬ laˇ htaˇ hk'a gaˬ bon lawˬ-oˬ. Yaꞈ k'aw naˆ hoꞈ laˬ htaˇ bon lawˬ chehˇ, G'uiˬsha nawˬ yaꞈ k'aw htaˇ gu laˇ yoˬ. Mvuhˇ naw lo awˬ g'euꞈ peuˬ laˇ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha naˆ tuˬ yoˬ. Bon dawˇ paˍ chehˇ jaˇ leh bon lawˬ, G'uiˬsha na tuˬ yoˬ, hk'aˬ htaˇ kaˬ lawˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ bon lawˬ-oˬ. Yaꞈ k'aw yaꞈ ve chaw bon bon lawˬ piˇ, haꞈ pehnˇ ve awˬ g'euˆ htaˇ veuꞈ k'ai chehˇ, venˇbaˆ k'awꞈ nawˬ hpu tuˬ bon lawˬ piˇ, G'uiˬsha na tuˬ yoˬ. Bon lawˬ chehˇ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ paˇ chehˇ jaˇ leh bon lawˬ, G'uiˬsha na tuˬ yoˬ, hk'aˬ htaˇ kaˬ lawˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ bon lawˬ-oˬ. Ngaˬ hui k'a muiˬ leh naˍ baꞈ 260 htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh tuˬ leh hpu tanˇ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui taiˍ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ peꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui haꞈ yuˬ taˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ maˍ laˇ ve hk'e, nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˍ ve, Hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ le le ve htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ htawˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ pon awˬ yanˇ cawˇ cawˇ, caˇ cawˇ dawˬ cawˇ ve, yehˇ cawˇ ve, loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ tanˬ leh, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ cuˇ leh maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ, te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ naꞈ laˇ maˇ jaˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shu yawˇ nyi ma cawˬ ve hk'e, nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ cheˆ leh, tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh shawˍ hpoꞈ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve teˇ chi pun ve teˇ pun tanˇ tuˬ maˇ k'oˆ, ha lehˬ k'a nyi ma liꞈ ve awˬ hk'aw lo tanˇ taˍ ve hpu tanˇ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo tanˇ taˍ ve hpu tanˇ, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo tanˇ taˍ ve hpu tanˇ, geh teˇ geh tuˬ huˉ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ le ve awˬ to nyi ma cawˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ tanˇ tuˬ geh teˇ geh chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ yuˬ leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw pa bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'aw lo tanˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ lawn teh leh leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, liꞈ mehˆ hpfuhˇ liꞈ hpu suhˉ 291 awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 3 hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 3. Nawˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw kanˉ te ve maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ pa taw kanˉ hkeuꞈ ve htaꞈ te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law ve pa taw nyi ma yeˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ geh ngaˬ hui bon lawˬ-a veuˬ. Teˇ yanˇ le le, teˇ kaˬ le le, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ bon naꞈ laˇ puiˉ jaˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ 19 nyi ve aꞈ te leh, chi teˇ shiˉ 23 nyi ve awˬ kaˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, laꞈ sheh hk'aw lo piˇ laˇ ve maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ te teˇ ceuˬ nyiˇ a nyi law kaꞈ, hk'a dehꞈ g'a te peuˬ taˉ peuˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo te kuiˬ te cawˇ ve bon te hkehˉ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'a dehꞈ g'a te peuˬ taˉ peuˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ g'a hpu taˇ htawˇ, naˆ tsuhˇ gu kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ga laˇ haˍ k'aˉ laˇ ve pa taw leh, hkeh laˬ naiˬ laˬ g'a ponˬ taˉ peuˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo, henˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le, na nyi yaw hk'awꞈ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ponˬ taˉ peuˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ shiˉ kaꞈ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le lehˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a te peuˬ taˉ peuˬ ve law. Awˬ bon uiˍ jaˇ, bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve maˇ chaꞈ a pa awˇ shiˉ teˇ shiˉ 23 nyi ve, bon shiˉ 21 yanˇ lehˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ ve bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la chehˇ htaˇ, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ htaˇ te taˉ peuˬ ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ law aꞈ te leh bon g'aw chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ awˬ lawn te leh kaꞈ ngaˬ hui g'a tanˇ taˉ peuˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui jiˆ laˬ chehˇ ve lehˬ, chi teˇ shiˉ awˬ pon G'uiˬsha yaw laˇ tuˬ ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e le ve tawˇ hkawˇ awˬ lawn leh naˍ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma kaꞈ gu chehˇ ve yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve geh teˇ geh, ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ htaˇ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 3 htaꞈ g'aw teh taˍ peuˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ nawˬ ve tcuh yaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ bon na laˇ sheˍ, nawˬ yehˇ laˇ sheˍ, nawˬ a loˍ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ leh, g'a kaˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ ve aꞈ pa taw leh nyi ma shiˍ awˬ tawˍ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a lawˬ lawꞈ ve awˬ bon cawˬ ve G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ G'uiˬsha hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ shiˉ kaꞈ nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ chaꞈ ha pa awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ taˉ peuˬ ve awˬ bon lehˬ, ponˬ laˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ teˇ nyi aꞈ te leh yaꞈ nyi awˇ shiˉ teˇ shiˉ ve 23 nyi hk'a tiꞈ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ca g'aw ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve geh teˇ geh maˇ chaꞈ ha pa awˬ hk'aw lo paw nyi paw haˉ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ taˍ ve paw nyi shehˍ hpaˇ paw nyi shehˍ ma teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ, yawˇ hui geh teˇ geh awˬ meh htaꞈ hteꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tanˇ tuˬ yuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ha pa chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ nyiˇ nyi yoˬ law k'o, a shaꞈ 67 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve nawˬ ve yaˇ miˇ uiˍ Dawˬ I hkawˇ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ teh ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve 67 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a sha sha ponˬ laˬ ve lehˬ maˇ heˆ taˍ. Haˍ ve kaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Dawˇ sha ve kaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve kaꞈ g'a hpuˇ ve hk'e le, mehˆ g'uiˬ tawˆ ve kaꞈ g'a hpuˇ leh, ha lehˬ pyawˬ sha ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi nyi leh G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ awˬ hk'oˆ lo lawꞈ k'ai tcuh piˇ taˍ ve, k'awˉ k'ai tcuh piˇ taˍ ve pa taw, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ nyiˇ nyi k'o, 67 hk'awꞈ biˇ ve paw nyi paw haˉ awˬ pon, yaꞈ nyi kaꞈ yawˇ geh teˇ geh bon g'aw chiˇ mvuh ve yoˬ. 67 hk'awꞈ biˇ ve ha lehˬ ve paw nyi hpehꞈ piˇ tuˬ ve geh teˇ geh, laˬ tuˬ ve 168 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ k'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le teˇ shiˉ le le, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ. Awˬ to awˬ pon hk'aˬ ma lawˬ lawꞈ ve awˬ bon awˬ haiˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ponˬ piˇ hpehˇ piˇ leh, tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ geh teˇ geh, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ leh, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve nawˬ ve yaˇ miˇ uiˍ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ Dawˬ I hkawˇ awˬ pon 67 hk'awꞈ biˇ ve paw nyi geh teˇ geh bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ na piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ keh awˬ lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ Uˇ Joˇsehꞈ leh Dawˬ Naˉ Siˍ Vaˉ ve yaˇ miˇ, yaˇ miˇ Hpuˇ Hpuˇ Saˍ teˇ g'aˇ kaꞈ, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ shehˆ nyi yoˬ law k'o, a shaꞈ 11 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ehˉ Hpuˇ Hpuˇ Saˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ paw la ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ piˇ ve, caˍ piˇ taw piˇ ve, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ piˇ ve, shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ ve hk'e le, bon hk'awꞈ shiˉ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ na g'a la chehˇ ve leuˉ leh kaꞈ, yaˇ miˇ hpu hpu saˍ ve 11 hk'awꞈ biˇ ve paw nyi, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ paˍ geh teˇ geh ngaˬ hui kaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ k'awꞈ caˇ leh haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve 12 hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ hk'awꞈ uˉ ma ve a shaꞈ g'a te leh, teˇ nyi peu teˇ nyi yawˇ g'a henˇ kuiˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ henˇ k'ai tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ hpu hpu saˍ geh teˇ geh G'uiˬsha teˇ geh haꞈ pehnˇ laꞈ sheh chehˇ leh, haꞈ shaˉ uˉ peunˍ g'awˬ yuˬ shehˍ yoˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, bawˬ hk'oˆ lo chehˇ ve nawˬ yaˇ paˍ uˉ sheˍ laˇ daꞈ dawˬ miˇ lonˉ hk'aˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve yaˇ miˇ uiˍ, yaˇ miˇ Suˇ laˆ uˇ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o kaꞈ, laˬ tuˬ ve 20 hk'awꞈ nyi yoˬ law k'o, a shaꞈ 7 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. 7 hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve, G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ ve, henˇ kuiˬ henˇ cawˇ ve cuˇ yiˍ maˇ yiˍ te leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve, 7 hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ pon bon chiˇ mvuh ve hk'e le, laˬ tuˬ ve 8 hk'awꞈ ve hkui peˍ teˇ peˍ le le g'a k'awꞈ k'ai tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ Suˇ laˆ uˇ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ 7 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve paw nyi paw haˉ awˬ lawn te leh, yaꞈ nyi awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le, suhˉ ve maˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ vô laˇ leh, mehˆ g'uˇ suhˍ tiˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Suhˉ ve hk'a shuˍ hk'a htaˇ kaꞈ nyi sha ve, hk'a htaˇ kaꞈ peꞈ hawˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ leh, yaˇ miˇ ehˉ Suˇ laˆ uˇ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ, laˬ tuˬ ve 8 hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ k'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ haꞈ shaˉ piˇ. Chi leh kuiˬ laꞈ tcuh laꞈ haˉ cuˇ yiˍ maˇ heˆ kaꞈ grade 1 yawˇ g'a hpeꞈ teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Grade 2 awˬ pon g'a k'awꞈ coˇ caˇ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve teˇ yanˇ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh g'a ga coˇ caˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon g'aw chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ laꞈ sheh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ na uiˍ tehˉ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve, yaˇ miˇ na shehˆ ve yoˬ law k'o kaꞈ, laˬ tuˬ ve 25 nyi yoˬ law k'o, a shaꞈ 15 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Yaˇ miˇ na shehˆ ve 15 hk'awꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve, yawˇ htaꞈ maˍ piˇ shawˉ piˇ ve, G'uiˬsha kaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˍ piˇ ve, uiˍ la shiˍ la puiˉ la chehˇ ve yoˬ. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, yaˇ miˇ na shehˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai ve laˬ ve toˇ ve yeˬ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ na piˇ. Ha lehˬ ve paw nyi paw haˉ hpehꞈ piˇ tehꞈ kaꞈ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. A pehˉ G'uiˬsha hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ uiˍ hpehꞈ ve saˍ laꞈ uˉ Saˍmo-eˍlaˆ yawˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ tcuh ve 64 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve paw nyi paw haˉ awˬ pon kaꞈ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. 64 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ k'a g'a tanˬ ve cawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ geh ha lehˬ ha k'a g'a chehˇ la ve awˬ nyi awˬ haˉ cawˬ ve hk'e le, miˬguiˬ lo cawˬ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ piˇ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a te leh, teˇ kaˬ peuˬ teˇ venˇ teˇ ti peuˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha-oˬ, yawˇ g'a k'ai leh kanˉ g'a te taˍ ve, beˬ seˍ g'a caˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ maˇ htaꞈ yawˇ g'a haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kuiˬ beˬ seˍ caˇ leh aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ e law k'o kaꞈ, yaꞈ k'aw juˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ haꞈ shaˉ leh siˉ choˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh, G'uiˬsha hkawˇ na leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve yaˇ paˍ awˬ pon loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi ha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ geh teˇ geh, laˬ tuˬ ve 65 hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ nyi le le, nawˬ uˉ peunˍ piˇ, haꞈ shaˉ piˇ, g'awˬ yuˬ sheh yuˬ leh, daꞈ jaˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ hpfuhˍ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh, awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, aˉ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ 20 hk'awꞈ biˇ taˉ peuˬ ve yaˇ paˍ Zawˬ mi htu e teh teh awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ tiꞈ htaꞈ cuˇ leh awˬ chawˇ awˬ paˇ chi ma htaꞈ kuˬ hpawnˬ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh taˍ leh, yawˇ ve 20 hk'awꞈ ve paw nyi paw haˉ bon chiˇ mvuh taˍ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve 21 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ k'awꞈ k'ai tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ teh teh ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'a htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. K'ai ve laˬ ve toˇ ve yeˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˍ daꞈ ve, te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ leh, a shu yawˇ heuˆ taˍ ve yehˬ shehˍ ma awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve hk'e le, daꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ geh lo bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh, 21 hk'awꞈ ve awˬ nyi haˉ k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, uˉ peunˍ shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon awˬ shinˉ htaiˍ piˇ naꞈ piˇ sheˍ. Haꞈ k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve hk'a shuˍ awˬ meh maˇ hteꞈ leh paw nyi paw haˉ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. A a shu yawˇ ve awˬ ceˇ awˬ meh yawˇ, a shu yawˇ ve paw nyi paw haˉ yawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve hk'e le, nyi ma hk'aw lo chehˇ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh bon g'aw chiˇ mvuh chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon hawˉ lo yaꞈ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ a hpawˇ chaw lonˉ htaꞈ piˇ laˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a yeˬ laˬ chehˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi G'uiˬsha-oˬ, bon tcuhˉ peuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh bon chiˇ mvuh ve pawehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, nehˬ siˉ weˇ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ ve hk'e le, teˇ chi teˇ pawˆ biˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ a hpawˇ chaw bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, meuˇ hpeꞈ yaꞈ nehˬ bon shiˉ hk'aˆ lo awˬ ti hk'a dehꞈ leh yuˬ leh te tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu chehˇ peuˬ. Hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ geh teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh awˬ hk'aˇ gu kuiˬ gu cawˇ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu chehˇ taˍ peuˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ G'uiˬsha kaꞈ a hkaw-anˬ hk'a dehꞈ piˇ laˇ leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ, oˇ kaˬ lo te tuˬ cawˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ haˍ jaˇ ve teꞈ kaꞈ g'a shiˍ ve htawˇ, G'uiˬsha lehˬ maˇ haˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ geh teˇ geh miˬguiˬ lo cawˬ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e le, bon chiˇ mvuh ve shehˆ nyi awˇ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, awˬ hk'aˇ gu laˇ sheˍ, awˬ yanˇ piˇ laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ leh g'a maˍ g'a sheˉ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le, g'a na yuˬ tuˬ ve, g'a chiˇ mvuh tuˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ G'uiˬsha hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi nehˬ siˉ weˇ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve bon hawˉ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ cuˇ leh teˇ naˇ g'a te chehˇ ve, teˇ nyi ve teˇ naˇ cawˬ ve hk'e le, teˇ shiˉ ve teˇ naˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'a henˇ g'a chiˇ g'a jawˬ chehˇ ve, g'a maˍ g'a sheˆ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a hk'e le na baˬ leh te baˬ-e ve awˬ yanˇ te sho ve maˇ heˆ leh, cawˬ kaˬ lo cawˬ ve bon tcuhˉ peuˬ ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ geh teˇ geh maˇ k'oˆ, ngaˬ ma mvuhˇ miˬ yaꞈ gawˬ lo la ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ taˇ g'a ve hk'e le, k'awꞈ te tuˬ cawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ ve pa taw hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon hawˉ lo chehˇ sha chehˇ ve yoˬ. Uiˍ la daꞈ la chehˇ ve yoˬ. Paw sha chehˇ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ pawˇ taˆ ve awˬ hk'aw lo nyi ma laꞈ sheh caˉ leh, g'a te laˬ chehˇ ve pon bon chiˇ mvuh ve hk'e le, laˬ tuˬ ve mvuhˇ goˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ cawˬ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh dawˇ ponˬ gaˇ shiˍ puiˉ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ geh teˇ geh piˇ laˇ naꞈ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh hk'a dehꞈ te k'ai te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ tuˬ kaꞈ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ laˇ na laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ awˬ moˍ ve kanˉ g'a te tuˬ cawˬ ve, laˬ tuˬ ve bon chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ g'aˇ g'a yuˬ tawˆ chehˇ ve cawˬ ve hk'e le, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ ve kanˉ leuˉ leh shiˍ iˉ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kanˉ caˉ daꞈ leh laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ awˇ nyi k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˆ pehˍ ve na uˉ hk'aw hpawˇ lo k'ai leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'uiˬ law sha law maˍ piˇ tuˬ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ caˉ daꞈ leh maˍ piˇ tuˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo teˇ geh chehˇ piˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ pawehˇ teˇ hpaˍ g'a maˍ tuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve shaˍ laꞈ ma ngeh liˇ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ piˇ ve hk'e le, g'a k'ai tuˬ ve yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le teˇ chi g'aˇ hpaˇ awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ leh, te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ taˉ leh k'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ law piˇ. Haꞈ pehnˇ G'uiˬsha hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ kanˉ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ kanˉ te leh awˬ bon g'a chehˇ ve, kanˉ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ law k'o g'aˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh g'aˇ jehˇ ve hk'e le, teˇ nyi peu teˇ nyi awˬ nyi suhˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ nyi leh te laˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le maˇ g'a luˬ tuˬ, maˇ g'a paˆ tuˬ, maˇ g'a beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a paˆ k'ai tuˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ hpehꞈ tuˬ leh, nawˬ chehˇ laˇ ve pa taw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ g'aˇ g'a hpehꞈ tuˬ, g'a shehˍ hpaˇ g'a shehˍ ma hpehꞈ ve hk'e le G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ G'uiˬsha ve bon hawˉ lo a shaꞈ g'a te ponˬ laˬ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve 23 nyi ve awˬ yanˇ te leh laˬ tuˬ ve 30 nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ lo kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ceh tiˉ awˬ hoˉ te leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve pa taw, loˍ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ laˇ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo biˇ la g'a htaˇ hk'a gaˬ nawˬ kanˉ te laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htehꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui chaw moˍ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a ve leh naˍ baˬ 221. Kaˇ mvuhˇ naˍ baˬ 221. 221, ngaˬ hui ca mawˬ peuˬ k'o, htaˇ po hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hkui nyi ma gu ve awˬ hk'aw lo, ceˇ caˬ shaˍ lonˉ geh teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh haꞈ yuˬ-a veuˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shehˆ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh, yonˍ leh te, haꞈ leh te, dawˇ law leh te k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ te leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Wellington venˇ ve mvuhˇ shaˇ le, venˇ a uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ geh awˬ chiˇ awˬ teˇ caꞈ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Ha pa hpfuhˇ kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi gaˬ leh, maˇ te-oˬ k'oˆ leh, kanˉ maˇ te-oˬ k'oˆ ve no choice shaˍ naˉ, kanˉ lawˬ tawˆ-e ve liꞈ htaꞈ bvuhꞈ keu taˉ leh tawˆ la ve ceˇ. Hk'e te awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ meh aˬ htoꞈ ma pa taw chi tawˆ tawˆ daꞈ ve kanˉ, ha pa hpfuhˇ kaꞈ chi ma ma g'a ve aˬ htoꞈ ma pa taw kanˉ hk'aw lawˬ tawˆ la ve le. Nawˬ g'uˇ ve leh laˇ, nawˬ kanˉ chi aꞈ kehˉ daꞈ ve cawˬ leh laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, awˬ chiˇ awˬ te shehˍ hpaˇ chi k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ chiˇ awˬ te caˍ ve mehˬ jaˇ ve laiˉ pawˆ cawˬ ve, mehˬ jaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ. Ngaˬ awˬ chiˇ awˬ te caˍ ve maˇ mehˬ ve teˇ pawˆ gaˬ k'o, lehˬ hpuiˇ deˇ vaꞈ deˇ ve hk'e le te leh ngaˬ deˇ laˇ ve, chi hk'e le ve chaw geh ngaˬ kanˉ maˇ te cawˇ ve yoˬ, maˇ g'a maˇ te gaˇ ve yoˬ k'oˆ leh, k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui kanˉ uiˍ ve maˇ k'oˆ, i ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a tiˆ a maˆ piˇ piˇ tuˬ ve, yeunˇ piˇ tuˬ ve leh chiˇ mvuh piˇ tuˬ ve lehˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ pon loˍ leh, G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, tawˇ yaw puiˉ k'o na sha k'oˆ ve le. Tawˇ yaw puiˉ k'o na sha, tawˇ maˇ yaw puiˉ k'o na haˍ k'oˆ ve, tawˇ hteˇ k'o kaꞈ na haˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui tawˇ yaw shaˉ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ chiˇ mvuh piˇ puiˉ ve, awˬ piˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, caˇ tuˬ g'a caˇ ve yoˬ. Shu haꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ jaw ve yoˬ. G'a caˇ g'a dawˬ ve yehˬ k'a teˇ maˬ oˇ ve chi tawˇ yaw puiˉ ve, laˇ awˬ hkawˇ k'o mawꞈ k'aw meuˇ mehˬ ve naˉ neˬ le. Mawꞈ k'aw meuˇ mehˍ ve chaw k'o haꞈ jaˇ ve, caˇ tuˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ caˍ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ bon maˍ paˍ saˍ laꞈ te kaꞈ te le, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ kaꞈ hpehꞈ hpehꞈ, a tuˇ iˉ mvuhˇ hpehꞈ hpehꞈ, a htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ, yawˇ g'aꞈ maˇ chiˇ mvuh piˇ leh maˇ awˬ k'o, a yeˇ g'aꞈ maˇ teh leh guiˬ yuˇ kaꞈ maˇ saiˆ ve chaw, chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ leh chi teˇ hkui k'oˆ k'ai ve chi aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi kaꞈ meuˇ k'aw meuˇ mehˬ jaˇ ve, maˇ heˆ k'o tawˇ yaw mehˬ jaˇ ve, maˇ heˆ k'o tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Pawˇluꞈ bon ca maˍ toˇ ve awˉ lawˉ peu teˇ k'awꞈ htaˇ Baˍnaˍbaˆ yawˇ nehˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˇtaˍraˆ venˇ hk'aw lo gaˬ leh Baˍnaˍbaˆ aꞈ k'o cuˇ saˆ G'uiˬsha, Pawˇluꞈ k'o tawˇ yaw puiˉ jaˇ pa taw Heˍmeˍ G'uiˬsha k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, liꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ teh leh oˉ k'oˍ pui ha te ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ tawˇ yaw puiˉ jaˇ, bon maˍ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ chi ve htaꞈ yawˇ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e te leh taˍ bvuhꞈ le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 3, nawˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw kanˉ te ve maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ pa taw kanˉ hkeuꞈ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law ve pa taw nyi ma yeˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. Cawˬ liꞈ bvuhꞈ hkawˇ, mawꞈ k'aw ve tawˇ hkawˇ le, saˍ gaˍ piˍ mawꞈ maˇ heˆ k'o tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw leh kanˉ te ve aꞈ nyi k'o, nawˬ hui chi hk'a dehꞈ dehꞈ yonˍ leh te ve law. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui chi haꞈ puiˉ jaˇ ve aꞈ pa taw shu awˬ pon hkeuꞈ ve haˍ ve g'aꞈ hkanˍ yuˬ leh haꞈ ve awˬ hk'aw nawˬ hui te ve law. Nawˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui huˉ yeˬ g'a ve k'oˆ ve chi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ ve law ma tehꞈ k'oˆ leh, Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ tawˇ maˇ yaw sheˍ htaˇ, yawˇ hui awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ a ve aꞈ, Pawˇluꞈ chi awˬ chi hk'e te hpeuꞈ tawˆ leh chiˇ mvuh piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh piˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve lehˬ, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ aꞈ te leh shiˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ aꞈ bon shiˉ hk'aˆ lo te tuˬ ve bon pawehˇ ve tawˇ tcuhˆ hkawˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te le, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˆ, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ k'oˆ ve, chi ve shehˆ maˬ htaꞈ te leh mvuhˇ kaˬ lo yawˇ hui bon pawehˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ chi htaꞈ maˍ k'ai tuˬ gu chehˇ taˍ ve, bon pawehˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh maˇ awˬ ve g'a kaˇ tuˬ cawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi bon pawehˇ maˇ k'ai kaꞈ choˬ kaˬ lo chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, Liꞈ hpu taw toˇ ve chi yoˬ le. Gaˇ seˍ teh ve tiˉ k'o maˇ shuˍ, yaꞈ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ leh awˬ hk'aˇ hk'a shuˍ ehˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw Hteˇsaˍlawˇniˆ chaw teˇ hpaˍ te taˍ ve kanˉ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a yaw leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi g'a k'oˆ le k'o k'o, Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw leh ပြဿနာ aꞈ hkehˇ aꞈ hkehˇ ရှုပ်ထွေးမှု hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo hkawꞈ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ chi a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve pa taw, taˇ vaˇ naˬ taˇ hkuiˇ naˬ maˇ shiˍ chaw hk'awˇ laˬ tuˬ ve hk'e laˬ tuˬ yoˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ a htaˇ, bon htoˇ yaꞈ nyi shawˉ pawˍ laˬ tuˬ ve hk'e le k'awꞈ k'ai ve le. Awˬ lawn k'o, chaw hk'awˇ k'oˆ ve chaw maˇ nawˇ a htaˇ laˬ ve law. Lehˬ chi teˇ shehˆ naˍ a shiˍ le. Myuˇ teˇ naˬ hk'aˬ naˬ maˇ shiˍ teˇ g'aˇ teꞈ taˆ la ve teˇ haiˉ teˇ saˍ kehˬ shehˆ hkeh yuˬ k'ai laˇ ve k'oˆ ve, hpuiˇ g'aꞈ shaw a ve, yehˬ miˉ g'aꞈ shaw hoˆ a ve yuˬ k'ai laˇ ve, chaw hk'awˇ k'oˆ ve chaw oˇ hk'e te laˬ tuˬ ve, maˇ dawˇ maˇ gaˇ laˬ tuˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'aˬ htaˆ naˬ maˇ shiˍ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ law chehˇ ve teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, kanˉ maˇ te caˇ-oˬ. Aˬ moˍ shawˉ pawˍ laˬ k'o, yaꞈ nyi kanˉ te chehˇ piˇ k'o maˇ hpehꞈ. Chi pa taw leh, teꞈ chiˉ maˇ te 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 leh laˬ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve awˬ hk'aw lo, law haˍ tuˬ maˇ heˆ, maˇ te k'o caˇ tuˬ maˇ heˆ, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve ပြဿနာ teˇ maˬ cawˬ ve. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la k'o, suh ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ la tuˬ tehꞈ k'oˆ ve caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yaꞈ la sheˍ htaˇ suh ve chaw teˇ hpaˍ hk'aoˍ k'ai tuˬ ve le, hk'aoˍ chehˇ ve le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve le k'oˆ ve, chi ve yawˇ hui awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ cawˬ pa taw, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 3:14, 15 hk'aw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'o suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn caˉ daꞈ leh yawˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ a ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la laˇ k'o, suh ve chaw awˉ lawˉ teꞈ la tuˬ laˇ mehˆ k'o, ngaˬ hui teꞈ ve chaw awˉ lawˉ pa k'ai tuˬ laˇ k'oˆ ve chi, yawˇ hui awˬ pon htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ chi hk'e te shoꞈ shaꞈ chehˇ ve. Chi pa taw chi Hteˇsaˍlawˇniˆ htaꞈ g'a bvuhꞈ piˇ ve, k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, yaꞈ sheh hk'e le yaꞈ la tuˬ k'oˆ ve pa taw, kanˉ maˇ te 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 leh, shu Kanˉ te chehˇ ve aꞈ maˇ k'oˆ, shu bon lawˬ leh law ve maˇ k'oˆ, k'ai leh awˬ hk'aw leh ca te shoꞈ shaꞈ piˇ chehˇ ve chaw teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve pa taw, kanˉ maˇ te ve chaw awˬ taˇ caˍ k'oˆ leh le, Hteˇsaˍlawˇniˆ chi hk'a leh g'a nyi oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Oˇ hk'e le ve chaw cawˬ chehˇ ve, oˇ k'o awˇ maˬ teˇ maˬ k'o a htoꞈ ma le k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ te ve kanˉ chi awˬ le co ha maˇ caˉ daꞈ ve pa taw leh, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, baˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, chi ve kaꞈ te maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ piˇ taˍ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Pawˇluꞈ chi awˬ hk'a dehꞈ dehꞈ ve maˇ heˆ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ tehˬ tehˬ maˇ heˆ ve pa taw, yawˇ maˍ ve chi kaꞈ na tuˬ maˇ loˍ k'oˆ leh maˍ hpfuhˆ chehˇ ve, Pawˇluꞈ awˬ lawn hk'aiˉ chehˇ ve a cawˬ pa taw, yawˇ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve awˬ lawn k'awꞈ hto piˇ taˍ ve liꞈ hpehꞈ leh, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ chehˇ ve, yawˇ te piˇ ngaˬ te piˇ k'oˆ leh fuiˍ pehˬ chehˇ ve naˉ, awˬ vuiˬ maˇ yuˬ, awˬ vuiˬ maˇ toˆ leh shu ve awˬ vuiˬ aꞈ ga piˇ g'a kaꞈ maˇ ga piˇ leh hk'e te nyi a ve, chi hk'e le ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ a ve pa taw, chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu a te ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ awˉ lawˉ peuˬ yawˇ hui te ve daꞈ ve kanˉ awˉ lawˉ peuˬ chiˇ mvuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ leh le Siˍlaˆ le, Pawˇluꞈ ve bon maˍ toˉ ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hk'aw lo tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, taˍ k'ai ve teˇ venˇ leh taˍ cawˬ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka nehˉ 1 te leh 9 awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve. Chi pa taw chi ve ပြဿနာ uiˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ, yawˇ a htoꞈ ma ve awˬ lawn k'oˆ le k'oˆ k'o, chiˇ mvuh piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ lawn k'oˆ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui tawˇ yaw ve teˇ ceuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Oˇ ponˬ laˬ ve 15 hk'awꞈ naˍ 20 hk'awꞈ naˍ maˇ shiˍ leh, venˇ beuꞈ yaꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'aꞈ coˉ a hpawˇ choˇ yehˬ awˬ chehˇ a ve liꞈ henˇ chehˇ ve, ngaˬ pa geh liꞈ teˇ k'oˆ la ve, pa cu oˇ suˆ venˇ beuꞈ hk'aˆ lo chehˇ ve, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ 120 g'aˇ ဗုဒ္ဓဘာသာ hkanˍ yuˬ ve yoˬ, pawehˇ te ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn liꞈ gaˬ la ve, ngaˬ k'aꞈ g'a g'aw ve yoˬ le. Liꞈ oˇ ve a toˆ iˉ mvuhˇ geh loꞈ la, ngaˬ pa kaꞈ liꞈ oˇ ve a yuˬ leh cawˇ venˇ beuꞈ lo k'awꞈ k'ai leh, bon lawˬ kuiˬ nawˬ hui venˇ beuꞈ chaw a shu le ဗုဒ္ဓဘာသာ te k'ai ve k'oˆ leh k'oˆ piˇ a ve pa taw, yawˇ hui chi awˬ shoꞈ shaꞈ chehˇ ve, yaꞈ daꞈ chehˇ ve, peuˬ taˆ chehˇ ve, pehˬ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, po htoˇ a hpawˇ chi awˬ to e mvuhˇ lonˉ shaˍ lonˉ Yaˍkoˆ paˇ laˬ leh awˬ hk'a leh, ngaˬ hui a kaꞈ ဗုဒ္ဓဘာသာ te ve ca k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, a hpawˇ chi maˇ pawˇ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'a leh, shaˍ riˉ chaˇ geh pawˇ k'ai ve hpehꞈ taˍ ve kaꞈ le, dawˇ nawˇ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ ngaˬ liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, tawˇ cawˇ haˍ ve, yaꞈ hk'aˇ tawˇ hteˇ k'o na haˍ k'oˆ ve naˉ le. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ ve haˍ kuiˬ aꞈ gu ha te htaˇ, teˇ pawˆ teˇ tawehˇ maˇ gu leh, nawˬ hui meh nawˬ hui kanˉ te ve meh hk'a dehꞈ dehꞈ yoˬ a leh te ve law k'oˆ ma. Nawˬ hui chi haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve pa taw, hkeuꞈ ve haꞈ ve kaꞈ hkanˍ g'aˇ jaˇ law. Nawˬ hui chi hk'a leh dawˇ law a leh te ve law tehꞈ k'oˆ leh, chiˇ mvuh piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˉ lawˉ peu yawˇ yaw taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi Hteˇsaˍlawˇniˆ htaꞈ g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi awˬ chi ve htaꞈ vawˆ ciˇ a ve, บารมี tehꞈ k'oˆ ve vaˇ chuˇ shehˆ maˬ cawˬ ve le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 13 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo chi beuꞈ lehˬ yonˍ ve dawˇ law ve leh haꞈ pehnˇ ve chi shehˆ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve chaw yonˍ ve dawˇ law ve leh haꞈ pehnˇ ve chi shehˆ ceuˬ k'oˆ ve chaw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve hk'e le, chi ve lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, yonˍ ve hk'aw te, haꞈ ve hk'aw te, dawˇ law ve hk'aw te k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ chi htaꞈ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve. Chi pa taw chi ve shehˆ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, yonˍ ve nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ te maˇ hpehꞈ ve pa taw g'a te ve အတင်းအကျပ် အတင်းအဓမ္မ Liꞈ hpu hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ haˉ pui g'a tawˆ ve laˇ, liˇ kiˉ shiˍ g'a te ve laˇ, oˇ ve hk'a peuˬ chaw nyiˉ te baˆ te ve, အတင်းအဓမ္မ le, yaꞈ nyi k'o pawˍ taˍ shawehˇ ve pawˍ taˍ yuˬ ve k'oˆ laˇ k'o, အတင်းအဓမ္မ ve naˉ nyiˉ te baˆ te ve, teˇ hpaˍ hpaˍ nyiˉ te baˆ te laˇ ve pa taw g'a te ve cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o a shu yawˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ dawˇ leh le, a shu yawˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve dawˇ leh te ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ vuiˬ cawˬ leh, တာဝန်ရှိလို့လုပ်တာ le, awˬ vuiˬ cawˬ leh te ve, nyi ma hk'aw yonˍ leh te ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ te kaꞈ te ceˇ, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh te tuˬ maˍ laˇ ve awˬ lawn k'o, yonˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ ceuˬ g'awˇ caˉ yawˇ hkeh cawˬ kaꞈ, hk'aw lonˉ teˇ shiˍ htaꞈ jiˆ tawˆ e g'a tuˬ awˬ pon te g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, Heˍbrehˇ 11 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo kaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ te maˇ g'a k'oˆ ve. Chi pa taw yonˍ ve nyi ma k'oˆ ve chi teˇ maˬ chaw, ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ taˍ tuˬ loˍ ve. Yonˍ ve nyi ma k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw cawˬ ve le. Mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve pa taw maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na dawˇ law taˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw, ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ tehꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve. Yonˍ ve k'oˆ laˇ k'o lehˬ, mawˬ a ve maˇ heˆ mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na maˇ mawˬ a kaꞈ hpehꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve nyi ma htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Bon maˍ ve teˇ pawˆ le k'oˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ le. Mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ hpehꞈ ve mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le. April kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, May kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, June kaꞈ maˇ laˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Tiꞈ caˇ hk'a caˇ maˇ hpehꞈ-o. Chi pa mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ G'uiˬsha geh caˇ tuˬ ce leh, bon lawˬ ha k'oˆ leh jehˬ daꞈ leh bon lawˬ, bon lawˬ ve caˇ tuˬ ce leh mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo htuˇ htuˇ shaˇ shaˇ chi hk'e g'uˇ suhˍ lo mui la ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ teˇ maˬ hk'a dehꞈ ka leh mui a ve k'oˆ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw mawˇ teˇ g'aˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hpaˇ maˇ ka cawˬ maˇ ka, bon lawˬ a leh mvuhˇ yeˬ laˬ k'o hk'aˬ hk'e te k'oꞈ e tuˬ ve hehˉ le. Laˬ tuˬ maˇ dawˇ dawˇ lawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ chi awˬ bon lawˬ ha k'oˆ leh laˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh cawˬ k'ai laˇ ve mvuhˇ yeˬ maˇ nehˆ tuˬ ve. Chi pa taw yonˍ ve k'oˆ ve chaw mehˆ shiˍ g'a mawˬ leh maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ a leh te ve. Noˉaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ yoˬ, iˉ kaˆ htoꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw haw loꞈ k'awꞈ lonˉ ca te k'oˆ ve chaw, mvuhˇ yeˬ g'a maˇ laˬ jaw pa taw, iˉ kaˆ htoꞈ ve kaꞈ maˇ mawˬ jaw pa taw, laˇ tsuhˇ g'uiˬ kaꞈ vuiˇ jaˇ pa taw hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ Noˉaꞈ lehˬ awˬ yanˇ 120 hk'awꞈ hk'e haw loꞈ k'awꞈ lonˉ htaꞈ coˇ caˇ leh te ve yoˬ. Aˬ ma pa taw le, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la tuˬ tehꞈ yonˍ leh te ve, te ve hk'e le kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na gaˬ leh hpehꞈ la ve. Aˍbraˍhanˍ k'o 100 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, 100 hk'awꞈ htehˇ yaˇ g'a k'o Iˉcaˆ kaꞈ k'awꞈ uiˍ la leh yaꞈ k'aw juˇ puiˉ-oˬ, 10 hk'awꞈ hpaˇ kaꞈ hpaˇ tuˬ naˇ 110 hk'awꞈ gaˬ gaˬ tuˬ yoˬ Aˍbraˍhanˍ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve yaˇ paˍ ngaˬ tuˉ tanˇ laˇ k'oˆ ve, k'o Saˍraˆ k'o mawˇ leh suh la ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ kaꞈ 100 hk'awꞈ hpaˇ-oˬ, yaˇ teˇ g'aˇ maˇ k'awꞈ cawˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Iˉcaˆ tuˉ tanˇ laˇ k'oˆ ve aꞈ, shiˍ k'ai leh ca tuˉ tanˇ ve. Htoꞈ ma pa taw le, ka tiꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chi, yawˇ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi, yawˇ te maˇ g'a-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Saˍraˆ kaꞈ te maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha te g'a ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo te taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yawˇ k'o yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ yonˍ leh g'aꞈ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tanˇ ve luˬ ve maˇ k'oˆ, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ leh te ve maˇ k'oˆ, hk'a te ve hk'a peu-eˬ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te yonˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ oꞈ yuˬ g'a ve mehˆ k'o, control mind le self confident k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ yonˍ ve, ngaˬ te g'a tuˬ yoˬ, ngaˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve yonˍ ve nyi ma kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ loˍ ve hk'e le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ ve yoˬ. Yonˍ ve nyi ma cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ a shu kaꞈ tawˍ maˇ g'a le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh te ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ la g'a ve k'oˆ chi teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la g'a ve chi pa taw, yonˍ ve teˇ ceuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ yonˍ ve maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, teˇ kuiˬ bon yehˬ hk'aw hk'a peu-eˬ hpoˆ mui a ve, laꞈ pehˇ pehˇ mui a ve, aˬ mvuhˇ naw bon yehˬ lonˉ chi maˇ paˆ ce taˍ tehꞈ nawˬ hui yonˍ ve, nawˬ hui piˉ htawˆ chi maˇ hteh ce taˍ tehꞈ nawˬ hui yonˍ leh hk'a dehꞈ mui a ve le. Chi pa taw nawˬ hui caˇ ve kaꞈ caˇ k'o maˇ naˬ taˍ tehꞈ dawˇ leh caˇ ve yoˬ le. K'ai ve kaꞈ le, kaˇ chiˇ ve kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ taˍ tehꞈ dawˇ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui ciˇ a ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ dawˬ ve kaꞈ ngaˬ maˇ suh taˍ tehꞈ dawˇ leh nawˬ hui dawˬ ve hk'e le, mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ e ve kaꞈ ngaˬ shawˉ pawˍ naꞈ nawˇ la tuˬ dawˇ leh zuhꞈ e ve yoˬ. Maˇ nawˇ la dawˇ k'o a shu ca zuhꞈ haˆ tuˬ le. Oˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ peuˬ a ceˬ hkanˍ taˍ leh yonˍ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui kanˉ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ htaˇ hehꞈ uiˍ la daꞈ la g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˆ k'oˆ ve mehˍ le yoˬ. Chi a pawehˇ bon pawehˇ teh taˍ ve tawˇ tcuhˆ te k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'o haꞈ pehnˇ ve aˬ htoꞈ ma te kaꞈ haꞈ ve nyi ma cuˇ leh te tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Haꞈ ve nyi ma maˇ cawˬ a k'o, စေတနာ မေတ္တာ maˇ cawˬ a k'o, awˬ chiˉ awˬ te a leh, awˬ chiˉ te a leh shaˍ g'uiˬ cawˇ a leh aˉ lehꞈ maˇ keu a ve hk'e yoˬ. Aˉ lehꞈ maˇ keu a ve k'o, shaˍ k'oˆ chi hk'aˬ ma cawˇ cawˇ, hk'aˬ ma mehˍ ve te kaꞈ te, hk'aˬ ma lawˇ lehˇ te kaꞈ te, awˬ hkui k'oˆ ve cawˬ maˇ g'a. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve ceˇ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ teh oˇ ve le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ piˇ ve lehˬ, yawˇ ve nyi ma hk'aw yonˍ ve hk'aˬ ma maˇ cawˬ le k'o le, hk'aˬ ma G'uiˬsha hk'aw haꞈ ve cawˬ le. nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e ceh nyi ma liꞈ-oˬ le. Ngaˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ tanˇ piˇ ve ceˇ. Mawˇ jeˬ ceh maˇ heˆ le, awˬ to kaꞈ aˬ miˍ tuˉ tanˇ piˇ-oˬ ve, hk'e kaꞈ haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui piˇ ve tanˇ ve te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw မေတ္တာစိတ် le, haꞈ pehnˇ ve nyi ma teˇ maˬ maˇ cawˬ k'o, te ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˇ 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te puiˉ ve, Awˬ ha hpu laꞈ shawˍ laiˉ ceuˬ g'a taˍ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ k'oˆ law. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo te ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yeunˇ hkanˍ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ awˬ bon te piˇ ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca puiˉ le, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ puiˉ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve k'oˆ leh, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˇ ve 13 maˬ ka naˉ 4 te leh 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve awˬ hk'aw lo chi a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca ve, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve, daꞈ ve te ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve loˍ la le. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ chi teˇ hkui k'oˆ ve a shawˍ k'o, k'aw jaw hk'oˆ lo le shaˍ ma na shiˉ bon kaꞈ teˇ shiˉ shawˍ k'o shehˆ shiˉ gaˬ-oˬ mehˍ le. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la k'o oˇ ve chi awˬ paˇ lo yonˍ yaꞈ-e ve yoˬ le. Biˇ a laˇ k'o sheˆ ve sheˆ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ paˇ awˬ keu lo yaꞈ-e ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui taˍ maiˉ awˬ hk'aw lo hpehꞈ puiˉ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ te ve kanˉ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hpu cawˬ leh te-a ve maˇ heˆ awˬ le. စေတနာ မေတ္တာ အနစ်နာ le, a siˉ a maˍ awˬ tehˬ awˬ na ve htaꞈ veuꞈ deh leh te-a ve pa taw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chaw g'a ve maˇ heˆ. Piˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ taˍ ve htaꞈ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3:16, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8:32, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4:9 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ maˇ ha k'aˉ piˇ leh, maˇ taˍ yiˉ piˇ leh, maˇ ponˬ piˇ leh ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh hkanˍ suh tcuh ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ pehnˇ ve g'a mawˬ ve, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chaw g'a ve maˇ heˆ. Yawˇ awˬ pon daꞈ piˇ k'oˆ ve le. မေတ္တာဆိုတာ သူတစ်ပါး၏ အကျိုးကို လိုလားခြင်း k'oˆ ve law le. Haꞈ pehnˇ ve chaw shu awˬ bon cawˬ tuˬ htaꞈ te piˇ ve nyi ma k'oˆ ve law. Yaˇ nehˬ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ naˆ uˉ te ve yaˇ miˇ haˉ chi awˬ hk'aw leh mehˆ shiˍ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve pa taw mehˆ shiˍ cawˬ kaꞈ maˇ mawˬ puiˉ. Naˆ tsuhˇ gu tuˬ ve hpu kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ ve teˇ maˬ ceˇ မျက်စိအစားထိုး, မျက်စိ lawˬ အစားထိုး kuˆ taˆ ve, mehˆ yaˇ miˇ chi yuˬ tawˆ leh awˬ suhˉ teˇ g'aˇ ve pa keu piˇ htaˇ mawˬ tuˬ ve k'oˆ ve, oˇ hk'e te laˇ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh yaˇ chaw haˉ paˍ chi yaˇ miˇ ehˉ chi haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve mehˆ shiˍ tanˇ piˇ-a ve yoˬ. Hpeꞈ-a ve yoˬ, gu-a ve yoˬ, mehˆ mawˬ-e ve yoˬ. Mehˆ mawˬ la ve teˇ nyi htaˇ, yaˇ miˇ ehˉ chi kaꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, yawˇ haꞈ jaˇ ve, yawˇ ve chaw haˉ k'awꞈ kuˬ htaˇ, yawˇ ve chaw haˉ chi mehˆ maˇ mawˬ puiˉ puiˉ-e ve law ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'aw leh teˇ naꞈ htaˇ teˇ k'o mehˆ mawˬ la k'o heuˆ daꞈ-a k'oˆ-a ve hk'oˆ, mehˆ maˇ mawˬ ve tehꞈ, oˇ mehˆ maˇ mawˬ ve ngaˬ teˇ co co maˇ heuˆ k'oˆ ve yaˇ miˇ chi. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw haˉ paˍ ehˉ chi htaꞈ maˇ hpehꞈ le. Teˇ chiˉ maˇ k'oˆ yawˇ haꞈ ve pa taw, maˇ heuˆ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ ha lehˬ a yiˇ te leh haꞈ shaˉ laˇ mehˍ k'oˆ-a leh k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Haꞈ ve k'oˆ ve chaw chi hk'e le law le. G'uiˬsha chaw yaˇ haꞈ ve kaꞈ chi hk'e te haꞈ ve. Oˇ chaw yaˇ chaw chaw haꞈ kaꞈ g'a tuˬ haꞈ ve maˇ heˆ. Chi pa aˬ htoꞈ ma kanˉ te kaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw te k'o, a niˆ naˍ hkanˍ ve k'oˆ ve cawˬ htaˇ teˇ maˬ chi awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi teˇ pa မေတ္တာတမန် awˬ hk'aw le, saˍ laꞈ lonˉ iˉ miˇ yawˇ bvuhꞈ-a ve shaˉ paˇ awˬ hk'aw lo Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ suhˍ ceuˬ bvuhꞈ maˍ laˇ ve le. Philausia tehꞈ k'oˆ ve chaw a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve ceˇ. Pragma k'oˆ ve teˇ maˬ chaw awˬ hk'aw leh yeunˇ hkanˍ ve, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ ve ceˇ. Xenia k'oˆ ve teˇ maˬ chaw maˇ shiˍ maˇ meuˇ daꞈ ve chaw, Liꞈ hpu hk'aw k'o i jaˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve k'o Xenia k'oˆ ve ceˇ. Eros k'oˆ ve chaw, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ haꞈ daꞈ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ daꞈ ve htaꞈ yehˇ ve ceˇ. Storge k'oˆ ve teˇ maˬ chaw, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pa awˬ e haꞈ daꞈ ve, awˬ viˉ nyi haꞈ daꞈ ve htaꞈ yehˇ ve ceˇ. Philia k'oˆ ve teˇ maˬ chaw, awˬ chawˇ awˬ paˆ nyi ma pfuhˇ ve shuˍ daꞈ ve htaꞈ yehˇ leh Agape k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve haꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ bvuhꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o Agape haꞈ ve k'o chi G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ awˬ na ve haꞈ ve leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh cawˬ ve teˇ deˇ yoˬ le k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui geh k'awꞈ cawˬ cawˇ ve awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ pa taw, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ k'o htaꞈ awˬ na lo k'oˆ a ve haꞈ ve a k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve haꞈ ve a k'oˆ ve a shu yawˇ awˬ pon maˇ dawˇ nyi leh, piˇ leh haꞈ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ kaꞈ စေတနာ maˇ heˆ k'o မေတ္တာ haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ leh te a ve hk'a peu-eˬ lehˬ, nyi sha leh awˬ hkuiˇ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, haꞈ ve maˇ cawˬ cawehˬ te k'o, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, စေတနာ maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ ma te kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve mehˍ. A hk'e le taˇ te guiˇ. Hk'a dehꞈ dehꞈ haꞈ leh, shu htaꞈ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn chi ve awˬ nyi ma teˇ maˬ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ ve awˬ hk'aw, nawˬ hui dawˇ law ve awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve aˬ cheꞈ neˬ chi yaꞈ nyi aꞈ maˇ shuˍ. Ciˍ yanˍ ve, fawˉ mehˍ ve, tiˇ pehˍ ve, nyiˉ ve, baˆ ve, heh jaˇ ve pa taw awˬ hk'aw leh, dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ maˇ cawˬ ha k'o, yeˬ maˇ g'a ve yoˬ. G'a chiˇ baˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ baˬ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. A shaꞈ taˉ leh maˍ toˇ raˇ hpehꞈ k'ai ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo dawˇ law ve teˇ ceuˬ chaw aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ dawˇ law ve le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo yoˬ le. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la leh, teꞈ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ la ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw cawˬ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ la ve k'oˆ ve teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ laˇ kaꞈ awˬ to ceh yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma co ha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a k'ai tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ law laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve k'oˆ ve chaw yawˇ awˬ pon guiˬ maˇ yuˇ ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve k'oˆ ve chaw, dawˇ law kuiˬ chaw cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve le. Teˇ nyi pon teˇ nyi ngaˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ pa haˉ teˇ maˬ k'oˆ taˍ ve le. Faˆ teˇ hkeh htaꞈ iˉ kaˆ tawˆ e yawˇ tawˆ e maˇ gaˬ lawˬ, iˉ kaˆ hk'a biˇ keu a ve hk'aw keu piˇ a k'o, 15 mvuhˇmiˬ lawehˇ a k'o, suh ve ceˇ k'oˆ ma. Chi pa taw, 15 mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, 5 mvuhˇmiˬ hk'e htaˇ iˉ kaˆ lawehˇ chehˇ ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh mvuhˇ cha k'awꞈ teh lehˬ piˇ leh, k'awꞈ viˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ pawˆ k'awꞈ keu piˇ a k'o, 60 naˍ riˍ hkanˍ ve law ceˇ. 15 mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ hkanˍ ve, mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ hkanˍ ve faˆ teˇ hkeh le, k'awꞈ yuˬ tawˆ piˇ a leh k'awꞈ viˇ a laˇ k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ keu piˇ a k'o, 60 naˍ riˍ hkanˍ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Aˬ moˍ k'o, ngaˬ ponˬ laˇ tuˬ ve, hpehˇ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ ca cawˬ ve pa taw, chi mawˇ mawˇ hkanˍ g'aˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ kaꞈ dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve မျှော်လင့်ချက် dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ cawˬ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la, dawˇ law kuiˬ oˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ yeˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yeˬ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, teꞈ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 2 ve awˬ leh meuˇ teˇ taw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ lo teh taˍ ve htaꞈ dawˇ law ve pa taw, laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh ve htaꞈ maˇ yaꞈ taw leh, ha lehˬ k'a hkanˍ suh ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve. Laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve yaꞈ htaˇ pa taw hkanˍ suh leh yawˇ g'uˇ suhˍ lo teh taˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ taˍ ve, G'uiˬsha, Jawˇmawˇ miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ, mvuhˇ naw yaˇ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ tehꞈ kuˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve shaˍ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ pa taw chi beuꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hkeuꞈ hkeuꞈ naˇ naˇ ve awˬ hk'aw lo ti caˇ hk'a caˇ chehˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, awˬ shiˍ awˬ nu g'a yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon hkeuꞈ ve haꞈ ve hk'aw ca g'a ve teˇ hpaˍ yuˬ leh, cuˇ yiˍ ca tcuh ve, henˇ tcuh ve, ga tcuh ve, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Teˇ nyi gaˬ k'o, lehˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ k'oˆ ve dawˇ law ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a yeˇ nyi maˇ maˇ ngaˬ hui keu g'a chehˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, kanˉ te ve chi kaꞈ maˇ daꞈ la ve hk'e le, hkeuꞈ ve haꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui yeˬ maˇ g'a lawˬ. Chi hk'e ve dawˇ law ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ yaꞈ e tuˬ, maˇ hpiˇ a tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Hpu shi g'a piˇ, hpu chi ma ma g'a piˇ dawˇ leh awˬ hk'aw leh, lehˬ hpehˇ ca dawˇ ve maꞈ tehˬ ca te ve tiˉ k'o lehˬ, yehˬ shawˆ k'a shawˆ peuˬ ve ceh tiˉ yoˬ le. Oˇ hk'e te oˇ hk'e ve dawˇ law kuiˬ teˇ pawˆ te k'o g'a, nyiˇ pawˆ te k'o g'a dawˇ leh ca te k'o lehˬ, yehˬ shawˆ k'a shawˆ hk'a peuˬ peuˬ ve ceh yoˬ. Oˇ hk'e ve dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui maˇ g'a cawˬ piˇ. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ G'uiˬsha geh ngaˬ hui chehˇ taˍ leh ngaˬ hui a, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ maˇ k'oˆ, yawˇ nyi chehˇ ve pa taw yawˇ tcuh laˇ ve kanˉ chi ngaˬ hui te ve chaw a hk'e liˇ maˇ heˆ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ tanˇ ve luˬ ve G'uiˬsha kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ ve hk'a te ve hk'a peu-eˬ a hk'e le maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo keu taˍ leh dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh shu aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ tuˬ ve le. Venˇbaˆ taˍ laˇ tuˬ ve laˇ, chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve laˇ. Yaꞈ sheh Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te chehˇ ve htaꞈ nyi leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ maˍ gaˇ ve htaꞈ maˍ g'a tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peu beˬ shoˆ a ve hk'e le, chiˇ mvuh hkawˇ awˉ lawˉ peu yaw piˇ a ve chaw le, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh te chehˇ ve yoˬ. Dawˇ law ve awˬ hk'aw lo yeunˇ hkanˍ leh huˉ yeˬ chehˇ ve htaꞈ nyi leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chiˇ mvuh piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ciˇ cawˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve awˬ yonˍ ve, dawˇ law ve, haꞈ pehnˇ ve, chi ve shehˆ ceuˬ yoˬ ceˇ. Yonˍ ve lehˬ chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ law ve kaꞈ chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh chehˇ a kaꞈ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ cawˬ ve pa taw, chi shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, leuˉ leh ngaˬ hui nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ taˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ, shu ciˉ ga laˇ, shu ciˉ taˇ laˇ mehˍ k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ gaˬ k'o, cawˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ nawˬ hui tanˇ taˇ jaw ve, nyi ma leˬ ve chi teˇ maˬ nawˬ hui geh cawˬ ve pa taw, nawˬ hui cawˇ daꞈ puiˉ ve, nawˬ hui hawˍ daꞈ puiˉ ve, nawˬ hui hpaˇ hpaˇ g'aˇ g'aˇ maˇ cawˬ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na ve, nawˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw ha lehˬ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi cawˬ chehˇ sheˍ. Chi ve htaꞈ nyi leh awˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ, bon tcuhˉ peuˬ lo cawˬ ve nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ leh nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve chaw, nawˬ hui ve yonˍ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve kanˉ, nawˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ chehˇ ve kanˉ, nawˬ hui dawˇ law ve awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve pa taw shu chiˇ mvuh chehˇ ve chi ve maˇ g'a pehˆ k'ai tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ hui htaꞈ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ ve ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, gaˬ la ve hkui chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shu nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ taˍ leh, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ htaꞈ shu chiˇ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ chiˇ mvuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo le, myoˇ saˉ geh lo kanˉ te chehˇ ve awˬ chiˇ awˬ te caˇ paˍ chi yawˇ te awˬ chiˇ awˬ te ve tawˆ la ve k'oˆ ve chaw yawˇ te ve htaꞈ, yawˇ awˬ chiˇ awˬ te ve oˇ ve chi htaꞈ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ chiˇ mvuh laˇ leh tehꞈ maˇ mehˍ, teˇ pawˆ maˇ mehˍ k'oˆ laˇ leh beuꞈ jaˇ leh tawˆ la ve k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ chiˇ awˬ te puiˉ jaˇ ve shaˍ ma na dawˇ leh awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve, nawˬ hui awˬ chiˇ awˬ te puiˉ jaˇ ve awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve mehˍ hk'a leh haꞈ shaˉ tehꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e le. Ciˇ cawˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon te ve hkehˉ te ve maˇ k'oˆ, tanˇ ve luˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ jaˇ ve shu shu chiˇ mvuh chehˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve chi maˇ g'a mehˉ k'ai maˇ g'a yawˇ k'ai tuˬ, k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi hkehˉ chaw maˇ k'oˆ, ciˇ cawˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve chi ve htaꞈ veuꞈ deh taˍ leh te ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ te leh huˉ yeˬ chehˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Ciˇ cawˬ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Do, ni, do, so, mi, do, mi, fa, so. Yeˍsuˆ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn ngaˬ k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw hk'oˆ htaꞈ te taˍ leh laꞈ ka hk'oˆ ngaˬ k'oˆ suh ve, Yeˍsuˆ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn ngaˬ k'a muiˬ, ngaˬ k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ g'a te, ngaˬ g'a te tuˬ yoˬ hk'aˇ suh Yeˍsuˆ haꞈ ve htaꞈ chiˇ mvuh. Ngaˬ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ baˬ la ve, yawˇ ngaˬ awˬ pon bon lawˬ htaˇ kuiˬ awˬ suhˍ hk'e tawˆ la ve, Yeˍsuˆ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn ngaˬ k'a muiˬ, ngaˬ k'a muiˬ hkawˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ a pehˍ ve uiˍ jaˇ tehꞈ miˬguiˬ mvuhˇ naw tehꞈ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ ve baˬ suhˍ hk'e nyi htawˇ, vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ k'awꞈ hpuˇ laˇ. Yeˍsuˆ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn ngaˬ k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ g'a te tuˬ yoˬ hk'aˬ suh Yeˍsuˆ haꞈ ve htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ pa taw, ngaˬ yawˇ htaꞈ piˇ tuˬ iˉ jaˇ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ jeˇ caˇ maˇ jaˇ. Awˬ leh hk'a gaˬ yawˇ htaꞈ haꞈ. Yeˍsuˆ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn ngaˬ k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ g'a te tuˬ yoˬ hk'aˬ suh Yeˍsuˆ haꞈ ve htaꞈ chiˇ mvuh. G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw chi teˇ shiˉ htawˇ ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ hpawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ bon lawˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ g'a ve G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ shuˍ, bon lawˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, bon lawˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ ve k'a muiˬ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, k'aw jaw hk'oˆ lo vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, htaˇ po htaˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hkawˇ kanˇ ha moˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, laiˉ hkawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo bon lawˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh hteꞈ law law naꞈ laˇ piˇ-oˆ. Ngaˬ yaꞈ nyi bon lawˉ k'oˍ pui ve chi teˇ maˬ htaꞈ jehˇ taˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ, k'a mvuh lehˬ naˍ baˬ 293, k'a mvuh lehˬ naˍ baˬ 293, ngaˬ hui chi htaꞈ k'a chiˇ mvuh peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ geh teˇ geh bon shiˉ haꞈ yuˬ leh aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi bon lawˉ k'oˍ pui ve chi htaꞈ jehˇ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaˇ po hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo teˇ geh tu leh k'a chiˇ mvuh-a veuˬ. hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shiˉ leh, Awˬ ha hpu G'uiˬsha geh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve pa taw, g'a ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te ve shiˍ puiˉ jaˇ mehˍ hk'aw maˇ nyi, teˇ g'aˇ le caˇ nawˬ ve awˬ bon yawˇ piˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ yawˇ ve nuˇ nehˬ jaˇ nyi ma luˬ ve, teˇ g'aˇ le caˇ nawˬ shaˍ ve bon yawˇ piˇ ve. Nawˬ ve kuiˬ ha hk'aw suh ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh laˇ sheˍ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ hpfuhˇ lo nawˬ bon lawˬ ve hk'e lawˬ peuˬ tuˬ, geˬ taˍ sheˍ maˇ nyi kuˬ hk'aw shehˍ k'ai laˇ. Naˍ laˇ sheˍ, shehˍ laˇ sheˍ, maˍ laˇ sheˍ, ngaˬ ve awˬ bon naˍ g'a peuˬ tuˬ nawˬ haꞈ pehnˇ ve, maˍ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ